Eddin ezzone añáttu fusár lodde, "Bái, laifor mazé ustad kiyólla lage de?" Toi aññí fúniyoré no fúni fán gorí táikki, íbaye ebbar fusár loiyóre, baade íbaye añáttu abar fusár lor, "Bái, laifor mazé ustad kiyólla lage de?" Aññí ebaror mazé íbaré honó juab no di. Baade íbaye abar hoódde añáre, "Bái, laifor mazé ustad kiyólla lage de, tuñí añáre no kiyá hoór?" Te aññí íbaré hoóidde, "Tuñí añáttu ennán kiyólla fusár lor?" Te íbaye añáre hoódde, hoódde, "Aññí zanibólla." Te aññí íbaré hoóidde, "Ennánolla añáráttu laifor mazé ustad lage de. Añáráttu zanibólla, honó ekkán zanibólla añáráttu laifor mazé ustad lage de."